Раҫҫей Президенчӗн пуш уйӑхӗн 20-мӗшӗнчи хушӑвӗпе ачаллӑ ҫемьесене патшалӑх енчен хушма пулӑшу параҫҫӗ. Тӗрлӗ ӳсӗмри ача ҫӗнтерекен килйышсем тӗрлӗрен виҫеллӗ укҫа илме пултарӗҫ. Халӗ шӑпах тӳлеве йӗркелес тапхӑр пырать. 3 ҫултан пуҫласа 7 ҫулти ачасем ӳсекен ҫемьесене еплерех пулӑшу парассине республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Ҫак тӗреве пурте илеймӗҫ. Кил-йышри ӗҫлекенсен пӗрлехи тупӑшӗ кашни ҫын пуҫне пурӑнмалли нухратӑн чи пӗчӗк виҫинчен иртсе кайманнисем ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ кураяҫҫӗ. Сӑмах май, вӑл Чӑваш Енре паян 9538 тенкӗпе танлашать. Хушма кӗмӗле илес тесен малтанхи пек хут йӑтса чупмалла мар. Патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗнче заявлени ҫеҫ ҫырмалла. Ытти кирлӗ хута халӑха социаллӑ хӳтлӗх паракан уйрӑмра ӗҫлекенсем палӑртаҫҫӗ. 4770 тенкӗ те 50 пус. Пӗр уйӑхри тӗрев укҫи ҫак суммӑпа танлашать. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑри 38 пине яхӑн ача патне тӳлев ҫитмелле. Заявленисене ҫу уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен йышӑнма пуҫланӑ. Пӗрремӗш кунах 857 ыйтӑм пулнӑ. Вӗсенчен 98 проценчӗ патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗ урлӑ килнӗ. Ҫавӑн пекех вырӑнти нумай функциллӗ центрта та, халӑха социаллӑ хӳтлӗх паракан уйрӑмра та заявлени ҫырма пулать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.